Mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa, ană ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng pơđung đĭ prăp met tŏ mơ̆ng hrơi anai, anai lĕ jing lơ 16, lơ 17. Dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng, giăm truh hrơi Noel laih met wa. Anŭn anai mơi rơkâo kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla, wơ̆t dŏ anih kơlĕk tơnap tap. Wơ̆t dŏ kơdŏp čar adih ƀôdah čar anai, brơi hmâo pran jua hơ̆k mơak, laih anŭn ñrăng pral. Laih thâo prăp met kơ hrơi anŭn, giăm truh hrơi Noel. Laih ta hơ̆k mơak hăng tơlơi mơnuih phrâo. Thun phrâo, hrơi phrâo. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai tơlơi abih bang kơ mơi mơđung tơlơi ruă ruê anai lĕ. Hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Kiăng kơ čuh lum kơ ană ƀôn sang ta. Čuh lum kơ met wa, čuh lum met wa khua mơduôn. Wơ̆t dŏ kơnơ̆ng rơngot hning, wơ̆t dŏ mơ̆ lŏn ala, tơpơngư ta adih, wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t Canada, Phần Lan, New Zealand, djŏp anih tiểu bang, ayŏng adơi plơi pla. Anŭn mơi kiăng mơđung anai, ruă ruê brơi abih bang ta ih, laih abih hăng thâo pran jua hơ̆k mơak. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdơr kơ amĭ ama ayŏng adơi, anai čuă ngui, laih ruă ruê, pap ñe met wa anai kơmra anai ƀôdah. Anŭn tơlơi tơdôm klôm mơi kiăng mơthưr anai, hăng ayŏng adơi plơi pla ta lĕ abih bang anăm ƀlơ̆ng bơngăt kơ bruă lŏn ala ôh. Mrô sa ta thâo kơnang Ơi Adai met wa. Mrô dua ta anăm lăng, tơlơi hơdip ta anăm lăng kơ pô hlơi, pô adih ƀôdah pô anai ôh. Yua anŭn ta lĕ abih bang kiăng hăng tơlơi thâo khăp. Thâo kơmpŭ kơ ană čô, thâo kơmpŭ kơ amĭ ama, thâo kơmpŭ kơ ayŏng adơi. Yua anŭn sĭt nik mơi dŏ tơkrah lan anai mơi ană mơnuih wơ̆t la ăt hmâo tơlơi hning rơngot met wa. Samơ̆ abih bang bruă mơi thâo Ơi Adai. Ñu ƀu lui reh kơ ta ôh. Ƀu djơ̆ ih dŏ hmâo tơlơi mơak ôh, Ơi Adai dŏ mbĭt ih. Ƀu djơ̆ ih dŏ hơjăn păn ôh, ih hmâo Ơi Adai. Pă ƀing ih nao ñu lĕ. Kơ pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ kơ ta laih. Anih hmâo dua tlâo čô Ơi Adai dŏ mbĭt ta pơnăm mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ta hơ̆k mơak biă mă ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo rŭng răng sa mơta lĕ kơ ôh. Anŭn ta pơmĭn ôh kâo yua kâo, yua kâo rin anai lah kâo ta hmâo Ơi Adai hmâo ôh. Ơi Adai ñu khăp abih bang kơnung djuai mơnuih. Ơi Adai ñu pap kơ abih bang. Pô hlơi thâo tui duah, pô hlơi thâo kơnang. Đơđa lĕ ƀuh kâo anai rŭng răng kâo ta hmâo prăk kâo Noel ôh. Kiăng blơi ƀañ. Đơđa ƀuh kâo rŭng răng kâo dŏ tơnap tap anai lĕ kâo ƀu dưi ngă ôh Noel anai. Kâo hning kơ amĭ ama, hning kơ ayŏng adơi. Lu yơh, tơlơi pơmĭn mơnuih ta. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anŭn. Ta anăm rŭng răng ôh yơh ta. Abih bang bruă Ơi Adai či dưm hơdră. Ơi Adai brơi ta hmâo pran jua. Tŏ mơ̆ hrơi anai. Ơi Adai brơi ta tui ĕp găp. Hmâo bruă mă. Dah ta dŏ tơlơi rơngai. Pơ ta dŏ tơlơi tơnap tap iâu lĕ Ơi Adai lu, kiăng Ơi Adai čuh lum, pran jua, sang anŏ, mŏ ană, kơnung djuai, plơi pla ta pô. Anŭn dah. Tơlơi anai yơh, kơ mơi mơta, hăng tơlơi ană ƀôn sang, plơi pla ta pô. Tơdah tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo ta kơnang ôh. Tơm brơi tơm dih ta lĕ ta đaŏ, anŭn tơdŭk nua. Ta găn tơlơi tơnap hiư̆m pă, ta lui yơh, yua kâo, ta lĕ kâo ƀu kiăng kơnang Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng, yua kâo dŏ kơ tơlơi tơnap, dŏ kơdŏp tơlơi tlâo. Ƀu djơ̆ ôh met wa. Laih dơ̆ng, đưm đă arăng ngă sat. Rin ƀun tơnap tap, arăng yua arăng mă krư̆ yơh. Kâo gir đaŏ Ơi Adai, iâu lĕ Ơi Adai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ ta hmâo tơlơi rơngai ta đuaĭ ta čar rơngiao laih. Tăp năng tơlơi kơmpŭ Ơi Adai kăn hmâo. Laih dơ̆ng tơlơi hrơi Noel ta kăn prăp met mơ̆ hiư̆m pă ta jing ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi Ơi Adai ñu rơngot mă abih bang tơdah ta hmâo pran jua tơ anŭn. Ta ƀrư̆ thun ƀrư̆, thun ta tha, pran jua ta du, klĭ klang ta iôt laih. Hiư̆m pă ta ngă, ta hrơi anai yơh, ta kơmpŭ ta ming kơ iâu laĭ kơ Ơi Adai lu. Kiăng Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, kiăng Ơi Adai brơi tơlơi pran jua, ñrăng pral anai ta kiăng. Rĭm čô mơnuih ta hmâo ôh lĕ kiăng Ơi Adai brơi ta kơ prăk mah. Khă dah Ơi Adai, ih lĕ hmâo prăk mah ta mơ̆. Hmâo dêh đĭ, hmâo sum ao čut, hmâo sang prong. Laih dơ̆ng mơ̆ng ih ta hmâo pran jua hiư̆m pă. Tŭ yua mơ̆ ta hmâo prăk mah anŭn. Tŭ yua mơ̆ ta hmâo sang, tŭ yua mơ̆ ta hmâo rơdêh. Ơ met wa, yua anŭn ta hmâo tŭ yua. Pran jua yơh kơ yôm abih bang Ơi Adai brơi. Khă dah ta rin ƀun ta mơ̆, pran jua ta ñang pral, tơlơi anŭn yôm. Anŭn yơh mơi dŏ yua hăng ƀing ayŏng adơi ta mơ̆. Sa čô lĕ kâo kiăng pơdrŏng yơh kâo. Sa čô lĕ kâo rin ta mơ̆ kâo kiăng kơ hmâo pran jua đôč. Anŭn sa čô lĕ dah ih lĕ kiăng pơdrŏng tơm hrơi ih mă prăk năm 100 triệu, 200 triệu ih hmâo prăk hrơi. Samơ̆ ih hrơi mă ih nao sa jrao, ruă kă ih ƀơi ih čang. Ñu ƀu thâo nao hiăp ôh. Pô sa čô anŭn lĕ anŭn kâo tŭ ñang pral kiăng Ơi Adai čem djăp kơ hlăm mông đôč. Tŭ ñang pral hmâo pran jua yơh. Anŭn yơh, abih bang bruă. Pran jua kơ hmâo bruă kơ abih bang. Tơdah ih hmâo prăk mơ̆ Yuan tơ Yuan lĕ có tiền có tất cả hmâo. Khă dah ih hmâo prăk lu tơ mơ̆n. Pơ ih ƀu dưi ngă ôh. Ih ƀu dưi đuaĭ hyu ôh. Ih blơi gơnam ih ƀu thâo ƀơ̆ng ôh hiư̆m pă kơ tui yơh. Pơ ƀing mơnuih ƀun ƀin. Ñu kơnap yơh sum ao čut kăn hmâo. Sang dŏ kăn hmâo, samơ̆ ñu hmâo pran jua. Ñu đuaĭ hyu djăp anih. Laih dơ̆ng ñang pral đuaĭ pơ adih đuaĭ pơ anai yơh. Pơp ayŏng adih pơp ayŏng anai. Tui anŭn. Anŭn ta ƀuh jing sa čô mơnuih tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai ta thâo mơ̆n. Pran jua yôm abih bang. Tơdah ƀuh kâo anai ƀu kiăng pran jua, kâo kiăng tơ hmâo prăk mah, hmâo tơlơi đĭ, tơlơi anŭn sai, soh hĭ mĕt wa. Yua dah Ơi Adai pơjing ta lĕ, dram gơnam lŏn ala anai thâo luč. Bơngăt bơngai ta yơh, yôm. Samơ̆ tơlơi yôm hiư̆m pă, čang čê ta hơdip mă bruă abih pran jua, ta mă bruă năng ta dưi mă, mă yơh. Ta mă bruă ƀu djơ̆ ta čem kơ arăng, ta mă bruă, ta pơhăp kơ klĭ kliăng ta. Pơ Ơi Adai ñu iâu ta kiăng djai hiư̆m pă. Ƀôdah ñu iâu ih mơguah hă, ƀôdah tlam hă, ƀôdah hơdŏng ih ƀu dưi thâo yơh. Ta ƀu dưi thâo. Yua rĭm čô mơnuih ƀơi lŏn anai thâo luč soh tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip ƀu thâo luč, bơngăt ta hơdip ƀu thâo luč ôh. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai lu mơnuih ayŏng adơi ƀu mă pla. Ta tui ĕp. Kiăng kơ ngă hiam. Kiăng hmâo ñu iâu thâo ngă hiam kơ arăng, Ơi Adai pap brơi kơ ta. Đa thâo pơyơr dram gơnam kơ arăng, Ơi Adai pơyơr kơ tơlơi mơyun kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi ƀing tơpul đaŏ, ƀing tơpul đaŏ ih thâo. Rĭm hrơi čuh ta pơyơr kơ tơlơi, pơyơr kiăng Ơi Adai čih. Lui dram gơnam, yua dah pơhiăp Ơi Adai ñu mơ̆ ƀuăn kâo lĕ ru lu ta mơnuih thâo, tơlơi ƀu đaŏ. Dram gơnam ta lui ƀơi lŏn anai, khă dah ih hmâo ha 1 tỉ, 2 tỉ tơ mơ̆. Samơ̆, bring thâo yua, hmâo thâo reh, tơlơi dăp thâo sem. Samơ̆ dram gơnam ih pơyơr Ơi Adai, hiư̆m pă, ñu lĕ. Sa hrơi dơi pă, ƀing ih nao, dram gơnam ih dŏ pơ anŭn mơ̆, ih ƀuh yơh. Lĕ tơm dram gơnam ta pơyơr ñu ƀu thâo abih. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai anŭn lu dŏ ƀlŏng bơngăt ƀơi lŏn anai ta. Tui ta ƀuh. Đa lui kơnung djuai, đa lui amĭ ama, đa lui plơi pla yơh. Kơtưn yua kơ mă bruă kiăng kơ prăk. Hmâo lĕ prăk kiăng kơ hmâo dơ̆ng, hmâo lĕ dêh kiăng hmâo dơ̆ng, hmâo lĕ sang kiăng hmâo dơ̆ng. Yua kơ tơ̆n, tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơprai kơ ta pô đôč. Anŭn anai dram gơnam lŏn ala, anŭn ta djai thâo djă biă mơ̆. Yua anŭn anai kâo pơkăng ngă kơ̆ng lan biă. Rơnŭk đưm arăng pơmôtô, pơtao pơdrŏng, sa čô mơnuih ƀun ƀin. Ƀing mơnuih kơtal. Ñu iâu lĕ srơ. Hăng pô pơtao. Anŭn pô pơtao anŭn lĕ hrơi tăm ñu ƀơ̆ng. Ngui ngor hŏk mơak iâu ƀing ding kơna ba kôn nhân tăm yơh, ană đam, ană dra, kơnung djuai ƀut ƀat. Ngui ngor ñu ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng kơbao, ƀơ̆ng rơmô. Samơ̆ sa čô mơnuih ƀun ƀin, rơkâo tian, lĕ srơ hiư̆m pă. Nao rơkâo. Nao tuñ ru. Čruh ƀơi kơƀang kăn brơi pơh brơi asâo ƀơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă, ƀu thâo nao ngă ôh. Tơ či Ơi Adai iâu dua ñu srơi wơ̆t, Ơi Adai iâu ñu djai. Hiư̆m pă, ñu nao, hiư̆m pă, ñu nao lĕ mơ̆ng glăm. Ih ƀuh, pơ lĕ srơi hiư̆m pă, Ơi Adai kơmpŭ kơ ñu, iâu ñu, tui nao ƀơ̆ng dram gơnam hăng ơi adon ta Abraham. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi pơhmutu anŭn kiăng abih bang ta thâo ruă ruê. Anŭn tơlơi anai lĕ hrơi, ta lĕ giăm truh hrơi Noel lĕ ta pơhơdơr kơ lĕ abih bang mơnuih. Hơdip ƀơi lŏn anai lĕ hrơi Noel anai lĕ jing hơdơr Khua Yêsu trŭn ƀơi lŏn anai. Trŭn ƀơi lŏn anai lĕ kiăng rĭm čô mơnuih thâo ñu ană Ơi Adai. Laih dơ̆ng, ăt tơ ñu păk lĕ, ñu păk lĕ ñu, dơr ta, dơr hrơi tơkeng ñu anai lĕ. Ñu hmâo rao brơi kơ tơlơi soh ta laih. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ƀôn sang khăp ing kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng asăp mơi pơđung blŭ, ruă ruê mơguah anai, lơ 17 anai. Brơi tar ƀar anih tar ƀar kwar, ƀuh klă tơlơi hrăm ta, laih dơ̆ng tơlơi ta anăm lăng kơ bruă lŏn ala. Laih dơ̆ng anăm tui ôh abih bang bruă arăng plư, tăp năng lui rơjuh, lui rơjuh mơ̆n. Tui pơ Việt Nam dih kơ hmư̆ hơnai ung lui kơ mô̆, mô̆ lui kơ ung yơh. Tơl mă bruă, đom nư kơ Yuan, 1 tỉ, 2 tỉ tăm yơh đom. Laih dơ̆ng dŏ pơ čar Mi kơ kaĭ mơ̆ mă bruă đŭt kŏ đŭt tlôn ñu lui plơi pla, lui kơnung djuai, đa lui ană biă ih đa. Yua kơ lĕ, đa rơjuh mơ̆ kơmpŭ ih dih đa, met wa. Anŭn tơlơi anŭn kơ bruă kơ lŏn ala ayŏng adơi. Anŭn abih bang bruă tơ ih, wơ̆t kơ mơi pô, kơ kaĭ mơi dŏ tơkrah lian. Mơi hơ̆k mơak Ơi Adai brơi kơ mơi hmâo čơmran jua hăng tơlơi jrăng pral. Mơi hơ̆k mơak kơ amĭ ama ayŏng adơi plơi pla ta, tui bưp ta, tui hiăp anai rê, mơi kơ tui ngă anai ƀu pơtuh. Rup ƀing ih ƀuh, mơi pơdah anai met wa. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing kâo hơ̆k mơak. Hmâo mơnit mông mơi pơđung đĭ dơ̆ng lu hloh. Tơlơi pơhing phrâo Dega News. Pơdah đĭ grăp hrơi mông. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang hăng tơlơi pơhing kơ abih bang. Bơni ră ƀă anih, bye bye.